sige na. Ano tuloy yung ano ko. Sige na, blow na. Ay, wait. 1, 2, 3, go. Pag-wish ka mo na. Happy day. Happy birthday. Happy birthday. Wait lang, pakita mo na yung cake mo. Cheng-jereng, hindi naman makita. Iangat mo. Ayan na. Ayan o. Cake. Kita mo. Ayan na. Malinong naman eh. Kahit. Yan na yung birthday mo. Nakita na ba yun? Saglit lang naman yun. Dito sa itas. Tanda ka na, matanda ka na. Gwapo Okay. ko pala dyan. Kay,